بسم الله. النهاردة هنقرأ جزء تاني من قصة 17 Camels and 3 Sons. 17 جمل و3 أولاد أو 3 أبناء. The old man had stated that the eldest son will own half of the 17 camels. The old man had stated that the eldest son will own half of the 17 camels. يعني الراجل الكبير ذكر ان الولد الاكبر او الابن الاكبر هيمتلك نص 17 جمل. The old man had stated that the eldest son will own half of the 17 camels. الراجل الكبير ذكر ان الولد الاكبر او الابن الاكبر هيمتلك نص 17 جمل. The middle one will get 1/3 of the 17 camels. The middle one will get 1/3 of the 17 camels. الابن الوسطاني أو الولد الوسطاني هياخد تلت 17 جمل. The middle one will get 1/3 of the 17 camels. الولد الوسطاني هياخد تلت 17 جمل. And the youngest one will get his share of camels as 1/9. And the youngest one will get his share of camels as 1/9. يعني الولد الأصغر فيهم، أصغر واحد، هياخد نصيبه من الجمال تسع الجمال. And the youngest one will get his share of camels as 1/9. والابن الأصغر هياخد نصيبه من الجمال كتسع الجمال. All of them were stunned to read the will and questions each other how to divide the 17 camels as mentioned in the will. All of them were stunned to read the will. يعني كلهم مذهولين لما قروا الوصية. All of them were stunned to read the will. كلهم مذهولين لما قروا الوصية. And questions each other how to divide the 17 camels as mentioned in the will. And questions each other how to divide the 17 camels as mentioned in the will. وابتدوا يسألوا نفسهم أو يسألوا بعض ازاي هيقسموا 17 جمل زي ما ذكر في الوصية. It is not possible to divide 17 camels and give half of the 17 camels to the eldest one. It is not possible to divide 17 camels and give half of the 17 camels to the eldest one. إنه يعني مش ممكن أبدا، مش ممكن إن نقسم 17 جمل وندي نصهم نص 17 جمل للولد الأكبر. يعني مستحيل إن يتقسم 17 جمل وياخد نصهم نص 17 جمل للابن الأكبر. It is not possible to divide 17 camels and give half of the 17 camels to the eldest one. إنه من المستحيل أو غير الممكن إني نقسم 17 جمل وندي نصهم أو نص 17 جمل للابن الأكبر. It is not possible also to divide the camels for the other 2 sons. It is not possible also to divide the camels for the other 2 sons. إنه أيضا من غير الممكن أو مش ممكن أيضا إن يتقسم الجمال على الولدين التانيين. It is not possible also to divide the camels for the other 2 sons. كمان مش ممكن إن يتقسم الجمال على الولدين التانيين أو الابنين التانيين. They spent several days thinking of ways to divide the camels as mentioned in the will.
They spent several days thinking of ways to divide the camels as mentioned in the will. قضوا كام يوم، كذا يوم، يفكروا في طرق ازاي يقسموا الجمال دي زي ما ذكر في الوصية. They spent several days thinking of ways to divide the camels as mentioned in the will. قضوا كذا يوم يفكروا في طرق إنهم بيها يقسموا الجمال زي ما ذكرت في الوصية. But none could find the answer. بس محدش منهم لقى إجابة. بس محدش منهم لقى إجابة. They finally took the issue to the wise man in their village. في الآخر خدوا المشكلة كلها والقضية دي للرجل الحكيم اللي عندهم في قريتهم. They finally took the issue to the wise man in their village. في الآخر أخدوا المشكلة كلها والقضية دي للرجل الحكيم اللي عندهم في القرية بتاعتهم. The wise man heard the problem and instantly found a solution. الرجل الحكيم سمع المشكلة وفورا لقى حل. The wise man heard the problem and instantly found a solution. الرجل الحكيم سمع المشكلة وفورا لقى لها حل. He asked them to bring all the 17 camels to him. هو طلب منهم إنهم يجيبوا كل 17 جمل ليه، يجيبوا له يعني 17 جمل. He asked them to bring all the 17 camels to him. هو طلب منهم إنهم يجيبوا 17 جمل ليه أو يجيبوا له يعني 17 جمل. هنقف هنا والمرة الجاية هنكمل آخر جزء.